Longwe kulinji Kumzuzu kwanye kulinji Nanga kuboma kukushirika jani Mwani akoti ya kulibaji Kudi usauga kulilabe Nanga solora ledesi ya odija Shirugu goshu yena maji Nanga ngani zonya disa surijani Kumboro bagari kulinji Mwera nanga wanugo kulinji Kudi kuboma kusteri hausi kulinji Nanga otuta wazuga baji Naga atanzile diyo kukurijani Kulinji Tikudalila inu Kulinji 25 Mawabwino konse kumene mukutimvera pano pa Wireless ya Times. We are live from Scott Road, General Corner, Blantyre on 88.8 FM komanso 89.0 FM anywhere across the country. Tikulandireni lero tsiku lachitatu ndiye mawa lero muli ndine Dave Kadama. Tikulandireni nonse amene mukutimvera kudzera pa Wireless komanso tikulandireni ngati muli pa Facebook page yathu ya Times 360 Malawi. Takulandirani pamenepo tatiye ndithu tisonkhane chifukwa nkhani imene ili pano tsiku la lero ni nkhani yayikulu kwambiri. Sitikuitenga nkhani yachibwanabwana, nkhani yayikulu kwambiri chifukwa ndi nkhani yokhudza chuma cha dziko lino. Chuma chimene timaudzidwa kuti ndi chuma cha Malawi wina aliyense. Nkhani zimenezi ndi nkhani zokhudza migodi. Kuti titambasule bwinobwino nkhani iyi, mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wadzudzula akuluakulu amene amayang'anira ntchito za migodi mdziko muno kuti akumakhala ndi chinsinsi, akumasunga chinsinsi kwambiri pa mabizinesi amene akupanga kapena migwirizano imene akupanga yokhudza migodi yathu ya mdziko muno. Ndiye apresident akuti migodi nja Malawi, migodi nja aliyense, nchifukwa chani akuyenera kumaona zinsinsi ngati zimenezi zikuchitika. Ndi chifukwa chani Amalawi akumamvera nkhani zokhudza migodi yawo kuma press conference ena okuti akuchitika kunja kwa dziko lino pamene mdziko muno information imeneyi palibe. I'll quote what the president said. He actually said it is unacceptable that Malawians should hear about rutile operations in Kasia from a press conference by a foreign company in Australia or from that company's report on performance of its stock on the London Stock Exchange. As if here in Malawi, the Ministry of Mining has no information to give Malawians about how my government is securing a prosperous future for them through this resource. End of quote. Anali mau a president ameneo pamene amayankhula potsegulira 2025 Malawi Mining Investment Forum imene ili mkati mu mzinda wa Lilongwe. Nkhani imene tabwera nayo ndi imeneyi. Kodi kunjakwa kuti kuli chinsinsi kwambiri pa chuma cha Malawi chifukwa kamakamba migodi ndi chuma cha Malawi wina aliyense. Palibe ananyamula thumba la migodi pobadwa kuti ili nlakwathu. Izi ndi chuma cha chilengedwe chimene adatipatsa chauta kumwambako, ndipo Malawi aliyense ali ndi ufulu omadziwa kuti kodi apa dziko lathu lipindula motani. Akutero a President Innocent Mphongolo ndikulandire ku program yathu lero mauno. Ndathokoza Dave. Nkhani mwaimvatu. Nkhani iyo nili yabwera mu nthawi yake. Eti? Nkhani yosautsa, nkhani yodabwitsa, nkhani yochititsa chidwi.
ndikunena zinthu zonse zifanira kuti zomwe wafotokozazi zikuchokera kwa mtsogoleri wa dziko. Mwina takhala tikuganiza kapena tikuyembekeza kuti mtsogoleri wa dziko ndi akudziwa nkhani zokhudza migodi kapena paliponse kapena akudziwa za miyala ya mtengo wapatali imene ili mdziko muno. Mwina kungoperekako chithunzithunzi kunena kuti timakamba zoti mdziko muno muli miyala ya mtengo wapatali zimenezo timangomva. Komano mukayang'ana kuti miyala ya mtengo wapatali imene ikupanga contribute zotani ku chuma cha dziko lino, I think it's only 1% ya GDP. Miyala ya migodi imene ikuperekera tindi malo ngati Kayelekera tinayitamirira kwambiri, tabwera Kayelekera uranium koma ikulu uranium chuma chathu chiyamba kuyenda bwino. Zotsatira zake tinamva kuti akupanga malosi mpaka anatseka 2014 they left kunyamuka nkumapita. Zimene enanso pano akubwera kuti akupanganso Kayelekera imwe ucha. So ndi zinthu zimene amalawi zina asiyani mafunso kuchoka pamenepo. Mwina atakamba za Kayelekera kuliso migodi ina imene ikugwira ntchito pakadali pano kuli Mkango ku Mphalombe uku pano tikumva kukanga Nkunti kubalaka panonso kumenekonso kuchitikaso migodi. Komano kunabwera nkhani ya kauniuni kunkaenda ndege imene imayang'ana migodi imayang'ana miyala ya mtengo wapatali mdziko muno kuti ipange rocket kuti apa palichani malinga technology yawa technology kufikira lero ndege imene inayenda papita zaka about mwina 10 chiyendere ni ndege imene icha kufikira lero anthu samadziwa kuti kodi chakuti chili pakuti zimene adapezazo atauluka ndi chani zimene sanapeze ndi chani anthu tikungomvano pano zakukasiya kuti akukasiya ku rutile amene ndithu tipange mwina pa dziko lonse lapansi kulibe konso kumene ku rutile ochuluka ngati amene. So ndi nkhani zonena kuti timangodzimva uko ndetu kudabwanso kuti president iso nawo akungozimva ndera mene tikumvera ifeyo chikuchitika ndi chani. Pena pake pali vuto kodi vuto limene lili pati vuto lili ku ministry eti kapena vuto ndonena kuti mwina utsogoleri palibe that political will kapena that power yonena kuti apange push anthu kuti yakuluakulu tapangani tatiuzeni kuti apalichana ndi zosakhala bwino kuti mtsogoleri yankhule zimene zijazo pa msonkhano kuti nayenso akudabwa kuti sisi bwanji. So if the president is complaining about this, what about Mayor Malawian? So this is an issue imene tikambirane tione tifike pa tsinde pake tidziwe kuti kodi mdziko muno miyala ilipo ikugwiritsidwa ntchito motani, akupindula ndi ndani. Anthu amene makapanga ma press conference kunjawo kuti itapeza miyala ku Malawi mdziko muno anabwera bwanji, anapatsa zilolezo zoti ayang'ane miyala imeneyo ndi ndani, ndondomeko zake zimayenda bwanji. Tili ndi magapo ambiri ino amene tifuna atipatsa mafunso ambiri amene tifuna tiyankhe, ndipo tipale akatswiri ena amene akhale ali pa line mwina atifotokoza atipatsa chithunzithunzi cha mmene zinthu zilili nkhani kudza migodi. Monga wanenera akatswiri tine nawo tindi Dr. Gren Malunga. Dr. Malunga is a mineral expert himself. Komanso he has been Minister of Energy and Mining. Mbuyomu akhala nduna ndithu tili nawo program imene lero. Komanso tikuyembekezeka kukhala ndi Marvin Banda ndi economist, ndipo iwo anso tikuyenera ndithu kuwalandira program ino mmawawo. Koma monga wanenera, there are more questions than answers now that the president has opened up and broken the silence himself. Chifukwa posachedwa apa tinali ndi legislation imene boma aphungu anapanga pass. That's the Mines and Minerals Act of 2023, and imachita improve mwina act ya 1981 imene chifukwa idali apa kaleko pa zinthu zina timeona kuti tikutsalira mbuyo. So we have had to improve that, including kukhazikitsidwa kwa ijamati Minerals Authority. Limeneri ndiye bungwe limene lidzichita regulate nkhani zokhudza migodi, mines and minerals. Amene wanditunda amene azipanga regulate ntchito ngati zimenezi. Ndiye koda president akamanena kuti pali chinsinsi akuyang'ana ku nduna kapena akuyang'ana ku authority imeneyi kuti chibwerereni palibe chimene tikumva
mukuti masukira mukuti uza kuti zikutani zikukhala bwanji zimenezi zimapita pa cabinet makambirana ndikupanga approve kuti tipereke aziphaso kwa awa eti unduna wa mining ukuti chani tili ni mafunso ambiri amene tikufuna kuti mwina tiyankhidwepo like munakambapo za Kairekera. Kairekera padakali pano kuli a Lotus amene akuyambiranso kupanga mining. Now act ni manena iyi ya 2023 imanena kuti migodi ndi miyala yonse ya mtengo wapatali nja dziko la Malawi. They belong to the government of Malawi. Koma agreement iri ku Lotus for example ikupereka shareholding ya 15% ku dziko la Malawi, 85% ku Lotus. Who really owns these mines? Exactly. Who is really owning these minerals? And akambapo zinthu zamphamvu kwambiri a president china chimene anakambapo chinali chokhazikitsa sovereign wealth fund. Kuti sovereign wealth fund ndi thumba ndithu ngati limene anzathu amachitira kunjaku kuti amapanga value ma mines awo aja ndikukhala ndi fund imene ndithu chuma chonse chokhudza mining chimapita kumeneko mfandi imene yoyo for chitukuko cha dziko. I'm very glad that the president has come and has come out and mentioned this because 2 years ago Atupere Muluzi amene ali mtsogoleri wa UDF adakwera pa nsanja ndikumakamba sonkhani imeneyi kuti tidzachite create a sovereign wealth fund kuti ndalama zochokera ku chuma cha migodi ndi miyala ya mtengo wapatali zizalowa mthumba limeneli, you know, and since then sinamve nkhani imeneyi ikukambidwaso until I've heard the president now say it, and now I am more interested than ever kuti kodi sovereign wealth fund imene nkanyama kanji ndipo anzathu kama apanga benefit modern ya ndi nkhani zimene tilinazo chidwi kwambiri amalawi so tikudziwa pakadali pano akutsatira wakambapo nkhani ukhudza ndi Lotus imene kupanga Kairekera akunena kuti 15% Malawi, 85% ndi yawo. Who drafted my agreements ngati amene wawa amene akhala pansi nati okay ife tupanga agree easy ndi ndani anayang'ana chani kunena kuti ife bona titatenga 15% Lotus akutenga 85%. Those are some of the issues zimene we really need to get to the bottom of it kunena kuti kodi izizi zikuchokera pati zikupita pati. I think akatiyankha mafunso amene wawo nditinena kuti the secrecy yatha amalawi kudziwa chimene chikuchitika. How are we moving forward? Apa mukambapo za malamulo amene akambawa fandi tionano kuti kutsogoloku tikuyenda motani, koma mmene zili pakadali pano zimakhala ngati kuti ena umamva kuti akupanga business ya miyala kumalawi konkuno umangomva akupanga business ya miyala amapanga za miyala and ukuona kuti khangati zawo zikuyenda bwino for years and years, yes, decades and decades. za miyalazi zimatani kuti munthu apange nawo zimatani. Timamva kumangoja anthu migodi kwagwera ekwapha anthu amakakumba ndi makasume kucha akufa ada makafukula golide tipite kandi muncheumu anthu migodi kwagwera. Kodi zimene zijazo kweni chikuchitika ndi chani? Zimene zijaziboma maganizo ake amati ali pati anthu amene amayina kupita kumene kucha timamva ngati kumangoja anthu amene akupanga benefit kwambiri kumene kucha timamva ndi aku Mozambique anabwera anthu aku Mozambique anakhala kumene kucha koma bwera anthu aku DRC kuti amazagula timazipanga downplay kuti ayi mwakuti koma ngati zinthu zokulibe chifukwa chani anthu amene achawo mpaka na lero alibe kumangoji na mizimu ku forest akukumbabe mpaka na lero chifukwa chani ngozi zikuchitikabe anthu ngomapezeka kuti akuvulala kumene kuchako right. Amalawi tikukanika kuzipanga mwina should I say regulate not regulate koma no kuzipanga manage bwino kuti tizidziwa kuti chikuchitika ndi chani ngodi ndi ngodidi tupange certify tipange kumene kuchako khale ma safety measures kachani anthu acha zinthu zichada akupanga illegal why can't we legalize it tipeze njira zabwino zonati dziko la Malawi lizitha kupanga phindu. So these are the things
things, real issues zimene tikuyenera tikambirane ngati dziko. Mafunso ngambiri tikufuna mayankho. Tinabweretsa pano Dr. Glen Malunga amene ali ndithu katswiri pa nkhani za migodi komanso anali ndithu nduna yoona nkhani za migodi komanso zokhudza mphamvu za magetsi mdziko muno. Amenewa ndikukhupe kuti tili nawo pa line pa tipemphe kuti ngati tili nawo tiyambepo limodzi. Dr. Glen Malunga tili limodzi. Dr. Malunga tili limodzi mauno. Dr. Malunga limodzi. Ndithokoze kuti mwandipasa mpata umenewu kuti tikambirane za migodi ku Malawi kuno ndi mmene timayenera kukhalira kuti Amalawi adziwe mmene zikuyendera komanso atsogoleri athu azidziwanso kuti zinthu tikuyenda motere. Zikomo kwambiri feso tiyamikire kuti munapeza nthawi at short notice to be with us program imeneyi. We couldn't have looked for a better candidate for this morning, so thank you for joining us this morning. Chabwino, ndikukhulupirira kuti mwamva president mmene alankhulira potsegulira Mining Investment Forum ya 2025 ku BICC mu mzinda wa Lilongwe. Nkhani yokhudza chinsinsi secrecy surrounding mining and minerals agreements. Tikamapanga migwirizano ngati akuluakulu adindo tikusunga zinsinsi kwambiri. Tiyambire pamenepa Dr. Malunga kuti kodi zinsinsi tikusungazi ndi chikhalidwe inu mwakhalako nduna ya ku mining kumeneko ndi chikhalidwe cha industry. Tiyambire pamenepo. Musala bwino ndithu. Ndipereke chitsanzo monga mwanenera ndinali nduna. Nduna ndi mulangizi wamkulu wa president unduna amene aliyeyo kuti a president azidziwa zimene zikuchitika ku chigawo chimenecho komanso azifotokozera Amalawi mmene zinthu zikukhalira. Imene nduna mwezi uliwonse ndimalemba zimene unduna wanga wapanga ndikumatumiza kwa president kuti azidziwa zinthu zimene zikukhalira. Tsono ngati a president panopa sakudziwa zimene zikuchitika m'maunduna awo mpaka ku migodi ndiye kuti pena pake mwina line yaduka pamenepo. Mmene zimene akukhalira zakuti makampani onse amene ali m'Malawi muno amene akufufuza ntchito za migodi ndi ena amene akukumba migodi amayenera kupereka maripoti ku unduna wa za migodi. Ndi unduna wa za migodiwo ndi udindo kufotokozera a president mmene zinthu zikuyendera ku unduna umenewo. Ndiye kuti ngati a president amadandaula kuti sakudziwa kuli zinsinsi ndiye kuti pena pake anzathu amene akuthandiza anduna ku unduna za migodiko sakupereka zoyenera andunawo kuti akafotokozere a president. Ndinene choncho. Nkuyankhula kwawo a president akuti sizoona kuti ngati dziko tidzimva kuchokera kuma press conference a makampaniwo kunja nkumamva kuti makampaniwo ku Malawi zikuyenda chonchi mu project yawo pamene kuno ku Malawi eni yake nthaka sitikudziwa information ngati imeneyoyo. Kodi pamene tinganene kuti pakukhota ndi patipati? Apa pali njira ziwiri zoperekera mauthenga kwa amene amakhudzidwa ndi za migodi olo amene alo ndi chidwi ndi ntchito za migodi. Monga ndanena kale
makampani amapereka maripoti awo kuntuna wa zamigodi zimene zoto zinayembedwa pa malaisensi amene untunawo unapereka ku makampani amenewo. 2 makampani awawa amigodi amapeza ndalama zawo kudzera ku misika imene anthu amasonkha ndalama kuti apezepo umwini pa kampani imeneyoyo timati ku stock exchange. Ku stock exchange kumene koko kumakhala malamulo amene makampaniwo amayenera kutsatira. Ina mwayo ndikupereka maripoti ku stock exchange kumeneko kudzera ku makina pa intaneti komanso kudzera mu njira zina ndi zina. Ndikaonjezera kachitatu makampani amene wawa ndalama zija za pa stock exchange ndachina sizimakhala zokwanira nde amachanso kupita kakopa anthu amene asaivo ma stock exchange ngati mabanki ngati ena amene ali ndi ndalama zambiri kuwafotokozera ntchito zawo mmene zikuyendera ndi mmene angapindulire atachatenga ndalama zawo kupita ku kampani imeneyoyo. Ndi amene ndi ma press conference aja timati ma investor conferences zimene zifo ndi ma investor conference amakanga chakulusa pa dziko lonse lapansi ndi zimamvekanso msanga. Ndi ifeyo amalawi amene timakonza maagent ma WhatsApp pa intaneti pa makina computer timazimva msanga kudzera ku investor conference kuja kumene makampani akugulitsa mbali ya umwini wa zamigodi chakuti apeze ndalama zoti ayambire kukumbani yala imene ija kuti apange ndalama. Ndi mmene zinthu zimakhalira. Lero ndizotheka kuti ma investor conference ali ndi upangiri woti akangolankhula zimafikira kulikonse. Ndifeso timakhala ndi mkata omvera komano mwina ifeyo wazimene tikapita umene kuja zimakhala zitafika kale ku nduna wa zamigodi. Ndimene amagwira nduna wa zamigodi makampaniwa sangaumirize kuti zimene takupatsanizi muulutse mwakuti chifukwa nduna wa zamigodi uli ndi njira zake zowulitsira mautenga zimayenera kuonetsetsa kuti zimene anja kumakampani zija zikafikire kale kanti kwa president enaka zikatero zipiteso panthu ndi kumaundunako kumayenera kukhala timati ma public relation officers kuti amene aja zimene zapita kwa president aziona nawonso apalitse kudzera ku marediyo kapena kuma newspaper zimene zikuchitika ku nkhani za migodi. Zimakhala bwino ngati nkhani ngati zimenezi zikumaperekedwa mwina pa chaka kanayi oro zikakhala kuti ndizofunikira kwambiri atha kudzera ku marediyo ngati achayimuzika NBC mwasangasanga koma zidafika kale kwa president. Ngati njira zimenezi tifiri kutsatiridwa bwino ndizifake tikumakhandi chisokonezo chimenechi. Chabwino Innocent ndimafuna ndifunse kwa Malunga unati mwina information imene ikambidwa apa ndiyo kunena kuti tikumva zinthu kuchokera kuma conference ngati amenewo mwina nkhani zokhudza kuti apeza bwanji ndalama zopangira migodi and the like. Mwina ku nkhani ya phindu limene imachokera ku migodi limeneli chifukwa zikuona ngati zinsisizo zikuyambira podziwa kuti kaya ma operations a migodi akuyenda bwanji, phindu limene likuchitika ku ntchito za migodi anthu amenewa ndikotheka sizotheka kuti akhoza osamapanga declare bwinobwino chifukwa kuti zikuoneka ngati pali zinsisi zina zimene zikuchitika ku nkhani zimenezi. Sizingatheke chifukwa chani kuti miyala akapedza kufotokoza ku nkhani ya migodi yayikuluikulu uyayikonokono ndikufotokozeraniso ku nkhani ya migodi yayikuluikulu alayisensi aja akaperekedwa dziko lonse lapansi limadziwa chifukwa chiyesera chinthu miyala imene imakumbidwa ija
sichimaigwiritsa ntchito m'malawi muno timayitumiza kunja kuti miyala imeneja iduse mayiko onsewa kuchoka ku Malawi kuno mapita kunyansi kwina pamakhala one amati certificate of inspection kuchokera ku geological survey. Kachiwiri a geological survey akapeka certificate of inspection ija miyala ija amapanga okasiro boma imapanga siro miyala ija kali mbogosi imaika mbogosi muja ndikupanga siro siro yawo ndikujindapo kuti kumeka siro kumyalayo pasapezeke toti winja kapena anapasulama zikatero zikapita ku department ya mines ku office ya Summit Board amakapeleka export permit imeneyi ndimene noti mati chiphaso choti miyala ija isakudusa ma-airport olo mayiko zipata za mayiko yenyani onse amaona zimene zija asanyayanjire miyala iyi ipangiri zimene zozo chilipo komano vuto imene nalo ila ku migodi yaing'ono migodi yaing'ono ndimene chimanena kuti artisanal and small scale mining migodi yaing'ono imeneyi muona kuti wani ambiri alibe malaisensi, two alibe misika yoyenera kuti akagulise zinthu zawo zija. Zimene zimapanga chipangisano zakuti misika alibe miyala ija apeza tole jana wanjipanga nawo jana adya jana aleta miyanga bwere kwapasa ndalama kajaufa iwo amagulisa kuti apeze chakudya chawo cha lero. Pamene paivuto chifukwa choti ambiri amene amagulu aja alibe malaisensi ochokera ku nduna wa zamigodi amene ajande ma-smart glass amene ajandame mafoto kuti ochokera mayiko ena ndikumatani ndikumagula miyala ija ndikumadzera njira zawo sadzera njira ya boma. China chimene chimachitikanso ndi chakuti atsamilo amala migodi ing'ono alibe malamulo oyendesera migodi imene ija. Komano ndikudziwa kuti kunabwera amachindondomeko wakayendesedwe ka migodi ing'ono small scale mining policy imene yokhanga ili ku office kwa president OPC kuti nduna zikambirane zivomeze zikavomereza malamulo aja atulukano kuti aziyendetsa ntchito zimene zizi. Ndiyeno pamene popo ndipofuna ndithu kuti amalawi amvetsetse bwino lomwe chifukwa ntchito zazing'ono za migodi zikuononga zimene makampani akuluakulu akupanga. Pakali pano makampani akuluakulu sanayambe kukumba miyala akufufuza pano patinganye kuti pali makampani 4 kapena 5 ali pa imene timati feasibility studies. Tikamafufuza miyala ija pamatenga mwina zaka 3 kapena 5 tikufufuza kuti tidziwe kuti kodi tingapite malo ati kuti tiyambe kutsegulapo mgodi. Ndentha imene ijayo pama imakhala yayikulu kwambiri. Lero mukafuna kuti mupeze kuti mgodi uli apa nje mmatenga amachaja masampulu aja ankakunena kuti tikutani tikukumba miyala mombera kudzera kumasampo kumatumiza kunja. Ayi kumene kuja mumakhala ukaona kuti miyala mukapita mudoti mumuli chiyani. Lero timasunga wani malo amene tatenga miyala imene ija ngati timatenga coordinate. Two timatengano ngati tikubora mwina timabora 70 meters or 100 meters. Pa 100 meters paja timatenga sample yaing'ono mita iliyonse. Ndemone kuti pa 100 meters tikutenga 100 samples. Ndetikabora miyala ija timatha kubora 1000 meters. Ndekuti masample ajakhala 1000. Ndi amene kuti mwanyamule mukaunike. Ndi makanga timatenga container. Ndi anthu akachiona chicontainer chijama kuya ngati miyala ija yapita. Ayiona kuti mbenye mudamo mwina masample ya mwina mulibe mwina ilimo timatengera ndi mmene tumachija miyala ija ikuyendera. Pasi paja zimenezi anthu ambiri samadziwa
njendu mphawi wathu muntu wakhamphawi chizonse choti chingakubetsewe ide chikukhulupiriro uma chikulitsa kwakile chizonse choiva kumalawi kuno ndi chimene chimatenga nthenga kwambiri chimatenga mbali kwambiri kumalawi kuno chimakonza kulankhula zinthu zoyipa chifukwa chimene anthu amafuna kuti amvesese koma kuti atipeze ifeyo kuti chafotokozo yebwinobwino ngati mene mwachiziyama titokoze kwambiri kuti mwina enafe tiphunzirapo tichepesa anthu amene amaganizira zoyipa kunkhani za migodi zikoma kwambiri. Chabwino Dr. Mulunga, ineyo ndili ndi mafunso angapo amene ndimakambira naso ndi Innocent mu studio muno kuti tifuna mayankho. Ndifuna mudzilingalira funso limene ndi ukonzekera kutsogoloku ndilokhudza tinakambapo pano chinthu choyamba kodi kumalawi kuno tili ndi miyala ya mbiri bwanji ya mtengo wapatali. Chinthu choyamba imenecho ndipo ndi miyala yanji. Chachiwiri ndicho kuti tikufuna tikhudzepo ngati chitsanzo chifukwa malamulo amene adutsa ku parliament 2023 act ya 2023 imanena momveka bwino kuti dziko la Malawi ndiye mwini wake wa migodi imeneyi, ownership ili mmanja mwa dziko la Malawi under any circumstances, any agreements you make. However, timapereka chitsanzo pano cha Lotus Resources, company imene ikugwira ntchito zimenezi kukayerekera, imene ikuyambiranso kukumba migodi miyala imene kukayerekera kuti according to the information we have, Lotus has 85% of shareholding pamene dziko la Malawi ili ndi 15% of shareholding. Kodi tikatere, who really owns these mines? And mwina kapena ifeyo kusazindikira kwathu tati unikirani kuti zimafika size imene ibwanji kuti landlord adzikhala ndi percentage ochepa ngati 15% on ownership while obwera tenanti ali ndi 85%. Ndofuna mulingalire mafunso amenewa, koma mukulingalira mafunso amenewa musadati yanke ndimafuna atalandira Marvin Banda amene ali economist. Marvin Banda naonso ali pa line pa. Abanda tili limodzi mawauno tili limodzi ndithu kumeneko. Iya itiamikire kuti mwapeza mpata kuti tikhale limodzi. Quickly nkuyankhula kwa anthu akuluakulu ku nduna umenewu, unduna wa za mining, monga a chief geologist achiona adanena kuti mining has the potential to bring about 3.1 trillion Malawi kwacha chaka china chilichonse, to contribute about 3.1 trillion Malawi kwacha ku budget yathu ngati dziko, and that is over almost 40% of our national budget, 40% plus of our national budget. Mukuziona zimenezi, yes, mukuziona zimenezi zikuteka if we exploit all mines, ngati ma mines onse atakhala kuti ndithu they are functional. Mukuziona zimenezi zikuteka? Lero ndi mujizunguko mati loaded question ndifunso ngokuti ndilovuta kuyankha kuti chinthu choyamba tingafunse nzokuti zinathekapo pa ma agreements ena ndimene pangakhale poyambira kuti anthu angathe kuyang'ana. I think simple snapshot ndiyoti kuyang'ana kaliyekera kuti inapanga contribute bwanji ku GDP ya Malawi nthawi ina operation. I think it was between 9 to 12% ya GDP. So pankhani ya kuti dziko lathu lili pachito kunoko ndi agriculture based economy, and agriculture mapanga contribute substantially ku GDP yathu. Now kuti tiyang'ane migodi yonseyo, because pali study imene inapangidwa ndi World Bank inanena kuti I think iso mafigures amene ndi anachokeraso ngati kuti ngati zimene pananena kuti kuyambira 2026 kufika 2040 tindi kuthekera kuti tingathokoza panga $30 billion.
pamigodi mene ilipo endiso titati tingoyang'ana ulonga tikasiya ekhauja amanena kuti kuyambira 2029 kupita uko tingathomaza panga $645 million ili ngati 1.1 trillion kwacha. Now ifewo kunoko tili ndi kuthekera ndithu komano ine ndiona ngati nkhani isagonera pamenepo chinthu chimene timanyira kumafusana ndiye kuti I think so the former honorable minister nachikamba kuti tikakumba miyala ija timaitenga ndikupanga externalize. Now ifewo ngati amalawi then I think so it also goes to fusomene munafusa lija kuti why do we get 15% whereas mujeni antwena amakhala ndi 85%. So fuso limene lolo I think kali yankhaokha kusogolo. Now ine ndimafuna ningoperekako ka chithunzi choteri katundu kuja akakumbidwa sikuti amangotengedwa ndikaponyedwa pena pake amakhala ndi process ya value addition. Chifukwa tikayang'ana zinthu mene tingotenga for example kukasiya kukhako kuli rutayo the largest deposit pa dziko lonse lapansi kuliso graphite mene anthu mene ankayang'ana kuti apeze rutayo ankayang'ana uji ni graphite. Now graphite yamagwira ntchito yanji? Graphite uja panopa tikupita ku nthawi yokuti anthu akugwiritsa ntchito ma electric vehicles edi so zimene zijazi zimafunika ma materials ambiri kuti azigwira ntchito zinthu zina ndi mapatire. So graphite yo amatha kulowa m'mapatire. Graphite yemweyo so timatha kugwiritsa ntchito kumachani kuma lubricants oti amagwira ntchito zosiyana-siyana pa mamakina osiyana-siyana and zimenezi ndi zinthu zapamtengo wapatali kwambiri. Rutayo amagwira ntchito yanji? Rutayo ndi chinthu chokuti amagwiritsidwa ntchito pa posula titanium. Na titanium uja iyonso ndi chitsulo chamtengo wapatali kwambiri. Ngati mungu muli azinzano otali ndi ma iPhone 15 kapena 16 amene ajawo ali ndi titanium case and kuti mafoni aja mitengo yawo simakhala yapatali patali. Now vuto la kunoko ndilo kuti si ndrama amene anazitchula tija ndizokuti can we make more ngati dziko chifukwa ngati dziko sitikukuyena kudya last badilu ngati middleman. Dziko limenera likhale lokhaso ndikupangaso initiative yokuti pakhale value addition chifukwa katundu amene yoyo mufune musafune anthu ena ake amufunabe katundu. Mabatile amene wakambawo titakhala ndi mafactory kunoko panga mabatile kuti mabatile aja tikapanga ifo kunoko ngati Malawi tili pa hub tili ndi South Africa kumusiku tili ndi Rwanda kuntundako osewo akuyang'ana zinthu zomwezi kuti kodi graphite timpeza kutiko oti tiyike ma electric vehicles kodi ikaya njirutayo oti tiyuze ma welding timpeza kutiko zinthu zimene zizi zingathe kutithandiza ngati dziko titakhala kuti ifeyo tayikapo ndondomeko ya value addition. Now komando chinthu chomvetsa chisoni ndinokuti katundu uja tikamupeza timafuna kuti tingomugulitsa mwa tingopigulitsa drama ibwere ene ndaba amene kutchulidwa imene bwana wanga nsakuuze ndisaunamese panopa yochepa kwambiri compared to potential imene ngakhale nayo. Now zinthu zimene zizi ifeyo timakanika panga control process ya value addition chifukwa cha imene timapangira ma agreements athu imene amakhala kuti chinthu chiyambe poyambirira chipite kumapeto kumafunika kukhale imene anatchulira the honorable minister machani ma feasibility studies and zimene zizati zodula kwambiri. Now ifeyo ngati tilibe kuthekera kopanga zinthu ngati zimene zozo timaluza so bargaining power which means so chinthu chimene tingathe kupeza timakhala chochepa chifukwa another position imene tingakambe ndiyokuti akamakamba za contribution yeti tisamangoyang'ana ndirama yokha tiziyang'ananso kuti kodi migodiyo ikubweretsa ujeni isintha bwanji miyoyo ya Malawi and ndika 5% kimene makatchula kaja kamene kaja kamakhala kapaderalo and sovereign fund imene inatchulidwa ndi a president ija ni njira yokuti ndrama ija isamangokhala localized kukadera imene kuli migodiyo izitha kupita kuti ikathandiza Malawi ena mu dziko linoli fo kuti dziko linoli sibira lokhalo imene kukupangidwa zinthu ngati zimene zozo and kumene koko kuderako anthu amakhala kupanga benefit pa ntchito zosiyana-siyana and tingotenga ngati ukasiya amene zoti to create 1100 jobs and ngati imene iyi 1100 jobs imene iyi ili chabe pa production ya raw material. Imagine if we put value addition, it's not only kuti quantity ya anthu imene akhale pa ntchito komanso quality ya ntchito imene anthu azigwira komanso ndrama imene anthuwo azitha kupanga kuti akakalipira misonkho ija tikatsitse burden imene makhala pa boma kuti ibwereke ndrama
kuti zipanga zinthu zina pati chitukuko m'mayiko ena. That's why anthu mining akuyang'anira kwambiri chifukwa chokuti ili ndi potential yayikulu kwambiri, and that's why I think funso munazafunsa za secrecy kuti iyayi pamwina pamakhala kwa secrecy chani secrecy simakhala pa miyala yotulusidwa mu dziko. It's in the potential value mene chinthucho chingathe kukhala nacho popita kutsogolo chifukwa chokuti makampani waja amabwera kumalawi kunoko ndikupanga externalize miyala ija kumene kujaku they create value, and iwo aja makakhala pamwamba pa value addition chain. Now akakhala pamene pajapa ndimene amakaswa makwacha ambiri kapena tingene kuti ma US dollars ambiri kuposa anthu mmene mumakhala kumusi kunoko. So ifenso titakhala kuti tipanga insert mu global value chain imene iyi kuti tizikhathaso kumenyaso makwacha apa mwamba aja potential ya dziko linoli kuti lingatopanga transform ndi migodi imene tinayo already akhala follow yokha pofika 2035 masomphenya 2063 aja mungathe kuyamba kupomeleza wina aliyense kuti zinthu zimene zingathe kutheka ndi bwana wanga. Munakambapo za nkhani ya sovereign wealth fund. Pali zinthu ziwiri zimene ndagwira zimene mwakambapo. 1 ndofuna tikambe za sovereign wealth fund. Number 2 ndofuna nkhani imene ya value addition, like how can we as a country tap into that value chain. Tingakapezeka bwanji kuntunda kwa value chain imene kuti tidzitha kukwanitsa kupeza zochuluka from there. I would want you to answer that one, but before you go to answer that one, I think line ya Dr. Malunga inaduka. Welcome back, Dr. Malunga, to the program. Zikomo kwambiri akunya atakweza volume yokumenya kuti timvane bwino kuti timvane bwino amene wandikhupe kuti atithandiza. I will be back to you, Dr. Malunga. Nimafuna kwa inu timve mafunso angapo nakufunsani aja kuti mutiyankhe, koma tisanafike kwa inu, I'm Marvin Banda. Just quickly in 2 minutes. Sovereign wealth fund. A president ayankhulapo nkhani ya yopanga create a sovereign wealth fund kuti chuma chimene chikuchokera ku migodi chidzilowa ku sovereign wealth fund so it can benefit Malawians. Atupere Muluzi anakambapo nkhani ya sovereign wealth fund as well 2 years ago. Mwinano ngati ife Malawi tatimasulirani kuti kodi sovereign wealth fund imene nkanyama kanji ndipo imaenda bwanji in 2 minutes. Okay, sovereign wealth fund bwana wanga ndi chinthu cha simple, ndithumba mene dziko limanya likhale nalo lokuti likaonkhesa ndrama mene zachoka ku zintchito zosiyana mene zimachitika mu dzikolo imapita mene muchamundu kwaphiramo. Olonga tikumafuta kujaso nthawi na yake kunalisonga timati cushioning mechanism kuti nthawi na yake dziko lija zimatoza tekeseka timapita ukapisa muthumba limene lijali ngati wina kwake chinthu chikusowa timakapisa muthumba limene lijali likupangisa kuti wina aliyense azipanga benefit. Tifate nakamba chonchi inu munazafusa funso lina lake la share ya mene zimakhalira pa majiro amene waite 5-10 ngani kuti mukazikolokoza bwino 15% Malawi, 85% Lotus imene iyi atiyankha Dr. Malunga inu malizani. So chifukwa chokuti anthu aja akamaka pikula mujeni migodinja pamakhala kuti pamene pachapa pamakhala social and environmental impacts. So kumene kujaku anthu aja amene apangidwe compensate. Now chifukwa chokuti anthuwo migodiwo ili mudziko eniso nokaso munatambasula kuti ujeni malamulo akunena chani pa nkhani ya zamiyala ili Malawi munomo timakati chinthu chentawina aliyese. So sovereign wealth fund ija imakhala kuti chifukwa kuti inuyo simuli kukasiya, it doesn't mean you do not benefit from miyala yakukasiya. So ndrama zimene jezi zimakalowa amene mujamu kuti Malawi ena onse azitha kupanga benefit pa nkhani ya zamigodi imene tikutula. I think in short tingonena. Chabwino, tipite kwa Dr. Malunga nafunsa mafunso awiri. Number 1, kodi mdziko muno tatimasulani tili ndi migodi chuma cha migodi chotani chochuluka motani, ndipo migodi ya mphamvu imene tingaloze ndi migodi monga iti tili ndi miyala yotani. Chinthu chachiwiri chimene mwina funso limeneli likuti sautsa ambiri nkuti
Minerals Act ya 2023, Mines and Minerals Act ya 2023 ikutsindika kuti nkhani ya migodi, chuma cha migodi nchadziko, it belongs to the government of Malawi. Koma shareholding pakali pano imene tikuidziwa ya kampani ya Lotus Resources kukairekera ndi Malawi government. Malawi government is taking 15% of shareholding, Lotus is taking 85%. Zimatheka bwanji zimenezi kuti mwini mgodi ndikumakhala ndi shareholding yochepa? Ndithokoze kwambiri. Mafunso amene wandofunikira kwambiri kuti tiyamvetse bwinobwino kuti mwina boma zingakhale njira kupeza njira zina zokhalira ndi umwini wochuluka kuposa makampani. Pa nkhani ya miyala yochuluka yo bwanji, chimene ngafotokoze ndi chakuti pa chizungu timanena kuti Malawi is mineral resource rich. Malawi is not mineral reserve rich. Dokutanthauza chani. Pa mineral resources timasokonyeza kwambiri Malawi muno kupenza kuti ndi chimodzimodzi ma mineral reserves. Mineral resources ndi ngati kuti kukhala ndi kuchekera kufuna munthu kulemera kuchekera kufuna kukhala ndi miyala yochuluka mdziko, kusonyeza kuti ntchito zimene boma linapanga mbuyomo linapanga kafukufuku kapena maula oonesa kuti kodi tidafuna kuti tipeze golide tipeze majerati, tidafuna kuti tipeze miyala ya simenti tingapeze majerati. Kafukufuku ameneyi ndamene amatipangisa ife kuti Malawi is not poor. Malawi has a lot of mineral resources. Can I ask you to confirm that as an industry expert? Can you confirm to Malawians today kuti Malawi si dziko losauka lili ndi chuma cha miyala ya mtengo wapatali chokwanira kuti dziko lino likhale dziko lodzimira palokha ndi lotsogola? Ndi kuthekera kokhala ndi miyala yochuluka mpaka dziko linokhala lolemera. Ndi imene tikunya mineral resources. Kuthekera kulipo kuti kitokhala olemera kwambiri kudzera ku miyala. Komano miyala kumene tikunacho kulipezapo sitinapite pa galaundi kapena pa bwalo ndikuyamba kufufuza miyala ija kuti ilipo ili pati yochuluka bwanji, komanso miyala imene titati tiyambe kukumba tingagwiritse ntchito ndalama zochuluka bwanji, komanso misika ilipo, komanso titati tikumbe miyala nkugulitsa tipeza phindu lochuluka bwanji. That is what is lacking in this country. Zimene tikusowa mdziko muno ndikuzindikira economic potential of our mineral resources. Miyala yo tinayo koma sinayifufuze mokwanira kuti pakatengathe kupanga chiganizo choti tiyambe kupanga business yokumba miyala yo. That's where I was talking about mineral reserve. Now, Musa napitirire Innocent umakweza mkono. Yani wafandi furse kuti mwina chokupangitsa ndi chani kuti tikanike kupangano kafukufuku ameneyu onena kuti tidziwe kuti miyala tipeza pati tikutani vuto lathu lagona pati tilibe kuthekera kuti tikhoza kupanga zimenezo. Komanso on top of that 15% 85% zikuteka what contributes to this kind of shareholding? No, I was first of all talking about mineral resource classification. After that, into kubwera ku ownership and equity. Then there are cases.
Yeah, chikutire presa ndi chani kuti tipange zomwe mafotokoza zija. Policy of government. Policy. Development policy of government. Boma luhira patsogolo ntchito zizi zachitukuko. Chabwino ndikudulani kuti mmene mwateromo limene lomwe aliyankha chifukwa tatsa ndi 2 minutes yeniyeni ndikuti timalize mwachanguko. Policy zikumveka ndithu kuti mavuto achokera kuma policies. Now 15%, 85% in 30 seconds. What contributes to this kind of shareholding? Thank you. Mbulomu boma linayika mtima pa ulimi, sileke mtima pa kufufuza miyala. Je mali muno makampani amene abwera polo kapena 5 amene anaenda kutegera ndikupeza miyala imeneyi awononga ndalama zambiri ena kupitira $20 million asanapeze phindu lililonse akufufuza. Ndiye ife ngati dziko inde dziko njirazo koma sisi kudziwa imene chili pansi pa nthaka tikuyendereza anthu ena atifufuzire zimenezozo. Ndiye pa kupereka malaisensi aja ndikuwapasa umwini kuti tatifufuzirani miyalayi mukayipeza mukumbe mupange nayo phindu. Komano chifukwa choti ifeyo takupasani malowa tisana ikepo ndalama kuzindikira kuti pa miyala yotani umwini wathu uti mkuta kwambiri. Tikufuna tikupempheni inuyo mutithandize tidzakwina kudzera ku misonkho kapena kudzera ku umwini wa 60% utangati katundu wathu. Koma ndalama zambiri awononga ndi makampani aja ayina kuti ndalama zawo zitazibwerere chifukwa chake pamakhala kukambirana za ownership ngati amene wawo. So we can confirm that is a fair. Miyala imene ijayo ili ndikuchekera otenga kampani yakuita kulipasa 10% ya revenue, 90% kubwera kugoma. Chifukwa goma inayononga ndalama zake kupenda miyala ija. Zimenezo tukuti uli nyumba wena umangapo nyumbayo. Zimenezo ndi zimene tikuziona mwina maiko anzathu ngati ku Burkina Faso ngati ku Mali. There have been those issues cropping up masiku amenewa koma mwina nthawi ndi imene yatichitira njiru tikadacheza motalikirapo koma ndiyamikire kwambiri Dr. Malunga chifukwa ukadaulo wanu watiunikira zambiri mprogram imeneyi. Ndikuyamikireni kuti munakhala nafe zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri ponjitana. Zikomo Marvin Banda zikomo kwambiri pokhala nafe mprogram imeneyi timakuyamikirani chifukwa tikakuyitanani simabwerera mbuyoyi. Tiyamikire kwa basi pokhala nafe mauno. Zikomo bwana. Ine ndi Dave Kadama. Programu imeneyi ndithu ndi programu yakulinji ifikenso pano pa wairesi mawalino. Kwa lero mukhale ndi tsiku lopambana. Nzangayu Innocent Mphongolo. Zikomo kwambiri Dave. Amalawi kulinji no kumabenya kumabetsera kuti kulinji lakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akotia kuti bwanji kuti usauka kulilabe nanga osolola ledesi yaodeja yena panji nangangani zonyadisa sikulijani kumboro bagadi kulinji mwera nanga kwanuko kulinji kodi kuboma kustedi hausi kulinji nanga otuta mwazuka bwaji nanga tenzilediyo kukulijani kulinji tikudalira inu kulinji